baeqc fingx naaic, mbuo heuc fin-mienh naaic, Tin-Hungh zeix daaih Tin-Hungh nyei zuqc nzuih mienh hnangv. Mbuo naaic benx baeqc fingx naaic yiem benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Aeqv, fin-mienh, mbuo heuc fin-mienh naaic, Tin-Hungh nyei zuqc nzuih mienh hnangv. Mbuo aengx gauh longx deix fin-mienh. Aamen fai? Laengz zingh mbuo Tin-Hungh, mbuo dongh wuov cien die nyei dorn. Aeqv, fin-mienh mbuo loz-hnoi gorngv fin-mienh njiec ceix, mbuo baaux nzung haaix, loz-hnoi haaix mienh gox gorngv fin-mienh naaic, ih zanc mbuo gorngv tin-cai fai fin-mienh naaic, naaic Tin-Hungh nyei zuqc nzuih mienh, jiex mingh jiex daaih nyei mienh hnangv. Aeqv, mbuo corc dongh wuov biauv-ziouv nyei wuov dauh die nyei dorn. Aeqv, wuov deix naaic mbuo nyei die nyei gong-mienh hnangv. Hnangv nor, yiem ih hnoi mbuo gorngv taux tin-guoqv nyei baeqc fingx, mv baac mbuo mv zeiz dongh wuov fin-mienh wuov guanh, mbuo naaic dongh die nyei dorn wuov guanh. Ih hnoi mbuo nungv taux naaic tin-guoqv nyei baeqc fingx naaic se hnangv nor bieqc hnyouv. Aeqv, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo dengv taux longc wuov i yiemc gauh camv deix naaiv, mv baac se nungv jienv yiem naaiv wuov, bun mbuo duqv buatc zien deix Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gorngv tin-guoqv nyei baeqc fingx naaic maaih hnyouv zoux, aeqv, benx haaix nyungc mienh. Tin-guoqv nyei baeqc fingx naaic mbuo hnamv taux mbuo naaiv gengh laengz zingh haic mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo benx dauh dongh wuov butv-zoih nyei, butv-zoih nyei wuov dauh nyei dorn. Hnangv jiex daaih yie gorngv taux ndau wuov, mbuo hnangv gaax gorngv jienv nor oc. Mbuo naaiv mbuo gengh haiz gorngv taux mbuo orv sin aqv. Mbuo haiz mv ndongc hungh diex hlorpv ninh nyei juv. Mbuo buatc hungh maa duqv hlorpv jienv juv-dorn aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor saauv mbuo buonv-sin nyei jauv daaih mangc nor, mbuo naaic gengh haiz, yie gengh mv zic duqv hungh maa hlorpv yie benx juv-dorn. Mv baac hungh maa hlorpv juv-dorn nyei. Hnangv nor mbuo yiem Tin-Hungh mbuo nor, mbuo zorqv norm fangx daaih mangc nor, mbuo benx hungh diex, mbuo nyei Tin-Hungh hlorpv jienv mbuo hnangv hungh maa hlorpv jienv ninh nyei juv-dorn nor. Aeqv, ndongc naaic maaih jaax-zinh nyei aqv. Ndongc naaic maaih jaax-zinh. Mbuo yaac aengx mangc taux wuov nyei, mbuo tin-guoqv nyei baeqc fingx naaic, mbuo yaac aengx gauh jaaix jiex lungh ndiev nyei maanc die nyei Die, maanc hungh nyei Hungh, se Tin-Hungh. Aeqv, mbuo dongh wuov butv zoih wuov dauh, i dauh nyei gu'nguaaz, mbuo duqv daaih siang beiv oc, mbuo longc gorngv i dauh gu'nguaaz. Maaih dauh naaic maaic gong loz-beiz nyei gu'nguaaz, duqv daaih gauh nzueic mv baac aengx maaih dauh benx butv zoih mienh nyei sieqv yungz wuov dauh gu'nguaaz mv nangc nzueic longc wuov dauh maaic gong mienh nyei gu'nguaaz mv baac haaix dauh buatc nor ceng wuov dauh hungh sieqv yungz daaih wuov dauh hnangv. Dongh wuov maaic gong wuov dauh nor, mienh mv nangc oix hlorpv mbu'ziex. Mienh kungx oix hlorpv oix zaeng buoz zipv dongh wuov hungh nyei sieqv yungz daaih wuov dauh gu'nguaaz hnangv. Wuov gengh nzueic gorngv, gengh nzueic gorngv, mv baac wuov dauh nor hlorpv jienv wuov dauh mienh mv nangc buatc. Mbuo mangc norm dorngx naaic, mbuo maaih jaax-zinh ndongc naaic. Mbuo naaic dongh wuov haaix dauh buatc, haaix dauh ciepv buatc yaac oix hlorpv, oix ceng wuov dauh nyei baeqc fingx, wuov dauh nyei dorn, wuov dauh nyei sieqv. Ih hnoi mbuo nungv mingh bung ndau da'yietv mbuo mangc taux mbuo nyei Ging-Sou se ih hnoi dengv taux se Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 taux da'4, liuz da'yietv Bide da'2, 11 taux 12. Mbuo mangc buatc baeqc fingx oix zuqc zoux haaix nyungc, baeqc fingx maaih haaix nyungc maaih mueiz yiem naaic. Hnangv nor nor mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv liuz mbuo ei jienv wuov mangc dangh mbuo mangc ziangx. Yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo dorh ziex haic. Ziouv za'gengh Ziouv, Ziouv za'gengh Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Zungx, maanc zungx nyei Zungx. Lungh ndau Ziouv zeix daaih, maanc muoc Ziouv zeix daaih. Yie mbuo za'gengh peix fuc haic. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv yie mbuo, bun nduqc Dorn daaih njoux cuotv yie mbuo benx meih nyei biauv zong mienh, benx meih nyei gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz sieqv. Yie mbuo ih hnoi hoqc taux benx haaix dauh nyei gu'nguaaz, aengx ninh nyei fiem-fingx hnangv nor, yie mbuo zuqc zuotc ninh nyei fiem-fingx, die nyei fiem-fingx, die nyei jiex setv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv meih Gienh koi yaac koi meih nyei tablet nyei sou, mv fai mangc mv jiex naaiv. Se ninh ih hnoi mbuo doqc nyei sou, se ganh mangc aqv, zoux duqv faix haic. Yie mangc naaiv, longc zoux longc mangc aqv, mv doqc siepv aqv, corngh zingh jienv naaiv mingh oc, doqc jienv mingh, corngh zingh jienv mingh. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm guoqv wuov norm dorngx. Da'nyeic, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Da'faam, weic zuqc meih mbuo se dongh dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei gu'nyuoz. Da'feix, dongh Giduc, dongh mbuo nyei zien maengc, ziangh maengc, zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv juangc ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se dongh naaiv. Da'yietv nor, yie mbuo yietc zungv mangc taux yietc zungv mbuo bieqc hnyouv ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv nyei oc. Nor bieqc hnyouv jauv se mbuo benx dauh yietc dauh dongh wuov kuv die, cien die, cing-nzengc jiex wuov dauh die, aeqv, maanc nyungc benx ninh nyei, mbuo benx maanc nyungc wuov dauh die nyei dorn. Aeqv, da'yietv nor ninh gorngv meih mbuo yietc zungv duqv caux Giduc nangh daaih wuov joux waac. Mbuo jangx taux mbuo nyei loz-maengc naaic, daic mi'aqv, mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo nyei loz-maengc naaic, maiv nyungc jaax-zinh aqv, daic mingh se daic mi'aqv, daic mingh zungv maiv nyungc jaax-zinh aqv, daic mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc naaic, aeqv, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv norm siang-maengc naaic, mbuo caux Yesu Giduc nangh daaih wuov norm maengc. Hnangv nor mbuo daaih puix duqv gorngv heuc Yesu nyei mienh, Yesu nyei naamh nyouz, Tin-Guoqv nyei mienh. Loz wuov dauh daic mi'aqv, ih zanc nangh daaih wuov dauh naaic se caux Yesu yiem, caux Tin-Hungh yiem naaic, heuc nangh daaih wuov dauh. Naaiv mbuo buatc mengh baeqc nyei oc. Se wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv heuc mbuo caux ninh nangh daaih nyei mienh nor, hnamv taux ninh nyei sic, hnamv taux gu'nguaaic nyei sic, se mv zeiz ih hnoi mbuo yiem jienv norm baamh gen nyei sic, se hnamv taux dongh wuov njang hnoi mbuo yiem wuov norm dorngx nyei sic. Wuov norm dorngx nyei sic se gorngv mbuo gorngv nor yaac maaih camv haic liuz, mv baac mbuo bieqc hnyouv ih hnoi se m'zing buatc jienv, m'zing laqv mueic nyei oix. Mv baac wuov hnoi ih hnoi mbuo mangc mv buatc, taux wuov hnoi se haih buatc hnangv. Aeqv, mbuo ndaangc mbuo gorngv ih hnoi mbuo benx wuov guanh mienh ih hnoi mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv wuov bung ndau. Wuov jangx mbuo yiem Janx-Laauv Janx-Taiv mbuo haiz gorngv yiem America haiz gorngv kuh yiem nyei nor. Mbuo maaih hnyouv mv taux jiex, mv baac mbuo hnyouv hnamv taux, ei, ndongc haaix kuh yiem ni, hnangv nor yiem ni. Aeqv, haaix joux mv haiz guaix mbuo gorngv ziangh hnoi nyei orv yaac duqv nyei. Mbuo hnyouv mbuo ziouc haiz i dangh, ei, feix duqv ndongc naaiv ngorc orv nor, mbuo nyei zoux duqv ziangh hnoi nyei orv zeiz. Naaiv mbuo nyei tin-dorngh naaic maaih baengh orn ndongc mbuo oix America mingh taux wuov nyei orv. Ih hnoi mv gaengh buatc, mv baac mbuo haiz fienx haiz waac mbuox douc daaih mbuox yie mbuo mi'aqv. Mbuo maaih hnoi mbuo mingh wuov, aeqv, ih hnoi mbuo hnamv taux yiem wuov, hnamv taux deix yiem wuov nyei sic. Yiem wuov nor mbuo zuqc hnangv nor zoux, yiem wuov nor mbuo mv hnangv yiem naaiv zoux liangx zoux ndeic aqv. Yiem naaiv nor zoux liangx zoux ndeic, tor lorh tor maaz nyiex miev lorh haaix, mv baac mingh taux wuov nor niouv cie hnangv. Mouz mienh zuqc maaih poux cie daaih, niouv cie faaux njiec, cuotv gaengh ndaangc hnangv bieqc cie mi'aqv. Bieqc cie mi'aqv, niouv cie mingh zoux gong taux biauv, taux biauv aengx cuotv daaih bieqc biauv daaih, njien-youh baengh orn nyei, mv hnangv mbuo naaiv ziangh hnoi zuqc kouv. Mbuo nyei hnyouv maaih diuc hnyouv mbuo haiz hnamv jienv gorngv maaih hnoi feix duqv mbuo hnangv nor mv zeiz. Mbuo funx hnangv nor, ih hnoi mbuo duqv mi'aqv ni. Ih hnoi mbuo duqv mi'aqv. Aeqv, mbuo mingh taux wuov mi'aqv. Za'gengh buatc hnangv nor nyei, gengh hnangv nor nyei nor, ih hnoi naaiv dorh mbuo yietc zungv, yietc zungv, yietc zungv jiu-baang mienh hnamv taux gorngv, Ih zanc Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv mbuo Giduc mienh, mbuo naaic Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnamv taux deix wuov nyei sic. Mbuo hnamv taux deix wuov nyei sic, ih hnoi nyei mbuo buatc gaux zeiz aqv. Ih hnoi maaih hnyouv mbuo aengx mv gaengh buatc. Ih hnoi yie mv gaengh buatc se maaih nduqc nyungc yiem Hollywood Janx Standard nyei dorngx nor, mbuo maaih ziex kang za'gengh mv gaengh duqv buatc jiex. Yie mbuo mingh nzunc, suangc naaiv wuov dorh yie mbuo mingh nzunc taux wuov mingh. Gengh se zueiz jienv ninh mbuo nyei eiv kungx mbuo nyanc mbuo nyanc hnangv naamx daaih bungx jienv wuov mv baac wuom daaih, gengh se jiex lungh jiex yangh mienh daaih la'guaih uiv, uiv, longx funx daaih naaic, mbuo zueiz naaiv eiv nangh daaih nyanc mbuo hnangv jiex zien nangh daic wuov orqc. Daaih mbuo hnamv daaih mbuo nyei seix naaic mbuo mv buatc jiex. Aengx maaih haaix nyungc mv gaengh buatc jiex nqa'haav muangx nor, daaih yie mbuo mangc janx heuc mangc hnaangx nor wuov, mangc za'linh ziux fangx wuov. Liuz wuov norm hoc, zoux bun norm muoz-ziux yie mbuo dangh jienv liuz, mbuo zueiz jienv wuov mangc dangh naaic zoux janx zoux deix ga'naaiv naaic. Gengh se mangc naaiv zuqc meih biaux funx jienv naaiv mangc, mangc a'nziaauc ga'naaiv mv baac taux ziouc fatv daaih. Gengh maaih jienv zuqc meih dangc zuqc meih aqv. Pei fuc gau, ndongc wuov gamh nziex gau, mv buatc jiex. Cuotv liuz naaiv mbuo aengx maaih, yie gorngv naaic i nyungc hnamv maaih hnamv dauh camv, maaih gauh camv naaic mbuo mv buatc jiex. Janx haih zoux benx movie nyei jauv nyei oc, maaih gauh camv naaic maiv zuqc gorngv camv. Mbuo gorngv taux mbuo buatc nyei ga'naaiv caux mv buatc nyei ga'naaiv naaic, maaih hnyouv ndongc haaix feix fuc. Baamh gen nyei maaih hnyouv mbuo ndongc haaix feix fuc, maaih mbuo mv gaengh buatc jiex siangx zuqc, wuov ndongc mbuo hnamv tin-dorngh wuov mbuo mv buatc jiex wuov. Tin-dorngh aqv, taux wuov zanc yaac tiuv fiem-fingx mi'aqv. Liuz mbuo ih zanc nyei mangc buatc, mbuo yaac mangc mbuo buatc mv nzueic aqv. Ih zanc nyei nzueic fangx mbuo buatc mv nzueic fangx aqv, yie mbuo mv zeiz nzueic fangx aqv. Taux wuov zanc aqv, oix zuqc tiuv mbuo fiem-fingx daaih hnamv taux wuov zanc nyei sic. Ih zanc Ging-Sou mbuox mbuo nyei, mbuo corc horh buatc mv nzengc. Laauc Yaangh Sou mbuox mbuo yaac gorngv taux, taux wuov zanc mbuo yaac maaih bieqc wuov dauh domh gaengh yaac maaih ziex nyungc fangx naamh nyei mbuo mv buatc jiex hnangv yangh hnangv ndau mbuo fu'jueiv heuc wuov deix mbuo buatc naamh wuov deix ga'naaiv oc. Maaih naamh nyei ga'naaiv, maaih hnangv mbuo loz-hnoi wuov mienh gorngv gouv wuov, mienh gox gorngv gouv gorngv maaih dauh louv yietc sin maaih 12 sung nzuih. Taux wuov hnoi mbuo yaac buatc aqv. Mv maaih 12 sung nzuih yaac maaih dang buangv nzengc. Yaac Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv taux wuov yaac mv zuqc longc wuov norm dang ziux njang. Yie mbuo ih hnoi hnamv deix wuov liuz zuangv deix wuov nor, taux hnoi yie mbuo buatc aqv, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaic, o, wuov zanc yie mbuo yiem wuov norm seix wuov haiz maaih Ziouv nyei waac sou mbuox jiex yie mbuo nyei. Ih hnoi dongh naaic aqv oc. Aeqv, ndaangc liuz naaic mbuo hnamv taux Ging-Sou gorngv duqv hnangv nor, ndongc naaic kuh mangc, ndongc naaic nzueic, ndongc naaic kuh yiem nyungc. Mbuo da'nyeic norm mbuo zuqc mbuox mienh oix mangc nor caux jienv mbuo mingh. Oix hiuv nor caux jienv mbuo mingh nor benx haaix nyungc? Mbuo zuqc mbuox lungh ndiev mienh caux jienv mbuo lomh nzoih sienx Ziouv daaih lomh nzoih mingh. Naaiv se dongh mbuo benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei fin-mienh nyei gong, oix zuqc mingh mbuox lungh ndiev mienh caux jienv mbuo lomh nzoih mingh mangc haaix, dongh mbuo mv buatc jiex haih gorngv nzueic haic wuov norm dorngx. Aeqv, wuov aengx mangc dangh sou gorngv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Mv zeiz dongh ih zanc mbuo hnamv wuov gu'nguaaic nyei sic wuov norm dorngx naaic. Wuov norm dorngx naaic dongh Yesu mingh yiem ih zanc yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx wuov norm dorngx naaic, norm dorngx. Maiv dauh buatc jiex yaac maiv dauh mingh nzuonx daaih. Mv baac sou mbuox yie mbuo, yie mbuo zuqc hnamv taux norm dorngx hnangv. Yie mbuo buatc hnamv taux ndau wuov, yie mbuo gengh a'hneiv haic nyei dorngx. Da'yietv nor mbuo mangc taux doix jauv deix sou mbuox yie mbuo oc. Yie mbuo caux Giduc nangh daaih nyei mienh, doix jauv mbuo gorngv mi'aqv, yie mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Ih zanc ziangh jienv norm maengc naaiv benx siang-maengc, maaih deix zungv siang heuc siang-jiu-baang, siang-ziangh maengc. Yie mbuo nyei loz-ziangh maengc naaic, yie mbuo jiex wuom nyei leiz fai yie mbuo bieqc Yesu zanc wuov, wuov yie mbuo guangc mi'aqv, guangc mi'aqv. Ih zanc mv norm naaiv benx siang nyei. Aeqv, ih hnoi ndaangc yie mbuo bieqc taux wuov nor, yie mbuo zuqc puix duqv, zoux sic daaih puix duqv, cingx daaih haih duqv bieqc. Yiem Janx-Taiv deic-bung oix mingh Aa^me^li^gaa deic-bung nyei ziangh hoc yie mbuo yaac zuqc zoux sic tuix. Daav za'eix guangc auv-dorn nor haaix, gorngv daav za'eix guangc in nor haaix, yie haiz gorngv ih mbiaauc nor janx mv gorngv nor, yie dorh jienv in-ndongh daaih puix gan jienv sin oc, lunx nyei mv baac mv dorh naaic, mv an naaic yaac maiv dorh an. Gan sin dorh jienv in-ndongh daaih taux naaiv deic-bung daaih. Mv baac auv-dorn mbuo mv longc, ganh nyungc in mbuo yaac mv buov, wuov deix mv zuqc mbenc. Oix zuqc mbenc nyei mienh se dongh ninh mbuo buov jienv yungz in. Ninh mbuo longc jienv auv-dorn, ninh mbuo zuqc daav za'eix pienx hungh jaa, pienx ndutv mingh, mbenc ziangx horpc nyei hungh jaa nyei leiz se daaih maaih leiz bieqc wuov norm deic-bung. Mv deix fienx mbuox yie mbuo, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv ziangh hoc yie mbuo zuqc mbenc nzoih daaih dongh wuov puix duqv bieqc wuov norm deic-bung. Wuov nyungc fiem-fingx, wuov nyungc eix leiz, wuov nyungc yiemh lamz. Da'yietv norm se yie mbuo ih hnoi nangh daaih yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo ganh naaic, yie mbuo maiv haih nangh, maiv haih zoux haaix nyungc mingh duqv taux wuov, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo bangc ninh nyei qaqv, bangc ninh za'eix nangh daaih aengx mingh duqv taux wuov, aengx benx nangh daaih nyei mienh. Mbuo laengz zingh fai ih hnoi mbuo yietc zungv zueiz naaiv mienh mbuo haih maaih joux waac laengz zingh Tin-Hungh. Meih oix yiem hnyouv fai gorngv mbuox meih nyei ga'hlen mienh yaac duqv nyei lorqc, yie nangh daaih nyei mienh. Mbuo ih hnoi naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo nangh daaih nyei mienh. Mbuo daic wuov norm se daic mbuo nyei loz-lingh wuonh, mbuo nyei loz-maengc, aengx mbuo benx nangh daaih nyei mienh, benx siang-mienh. Da'yietv norm, da'nyeic norm mbuo se benx dauh lorz gu'nguaaic nyei sic nyei mienh. Lorz gu'nguaaic nyei sic, ih zanc mbuo hnangv nor lorz duqv buatc gu'nguaaic nyei sic, se yiem mbuo nyei Ging-Sou aqv. Mbuo lorz duqv buatc gu'nguaaic nyei sic, lorz duqv buatc wuov longx nyei jauv se yiem Ging-Sou aqv. Yiem haaix mienh zunh doz gorngv daaih zien nyei horpc nyei wuov, mbuo jienh lorz gu'nguaaic nyei sic se jienh lorz doqc Ging-Sou nyei mienh, jienh hiuv Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh, zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh, ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, se lorz wuov norm guoqv nyei waac, lorz wuov norm guoqv nyei mienh. Ndongc mbuo daaih taux naaiv oix daaih naaiv deic-bung, dongh gox wuov baan mienh ninh mbuo maaih deix ninh mbuo guai nyei mienh naaic, ninh mbuo hoqc a'ginv waac ndaangc daaih taux naaiv ninh mbuo mv bieqc mv nangh. Hnangv yie mbuo naaiv yiem mbong njiec daaih daaih taux maiv qangx hoqc a'ginv waac, daaih taux naaiv nangh a'ginv waac se weic zuqc yie mbuo mv duqv hoqc mv hiuv, maiv qangx lorz. Mv baac ih hnoi mbuo duqv kungx lorz naaic, mbuo lorz wuov norm guoqv nyei hnangv haaix nor yiem lauz, naaic yiem mbuo Ging-Sou. Mv zuqc gorngv yiem mbuo Ging-Sou se lorz duqv buatc, lorz duqv hnangv haaix nor yiem gu'nguaaic nyei sic. Yiem gu'nguaaic nyei sic aengx gauh gorngv mengh yiem da'faam wuov joux se dongh ih zanc Giduc, mbuo Yesu yiem jienv wuov norm dorngx, Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo laanh laanh mienh taux wuov hnoi yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx bung wuov deix naaic mv zeiz yiem zaaix maengx bung. Mbiaauc maengx bung caux zaaix maengx bung se ganh nyungc nyei oc. Mbuo dongh yiem mbiaauc maengx bung. Mbiaauc maengx bung se maaih mengh maaih hoc nyei wuov deix, se mv zeiz yiem zaaix maengx bung wuov deix dongh wuov. Zaaix maengx bung naaiv Ging-Sou zungv mv gorngv. Baac mbuo hnangv nor gorngv bieqc hnyouv gorngv yiem zaaix maengx wuov deix se dongh wuov a'jangc la'guaih caux bouc yiem hnangv. Mv zeiz zien-zien nyei caux Yesu yiem. Zien-zien nyei caux Yesu yiem Tin-Hungh, dongh wuov mbiaauc maengx. Aeqv, dongh wuov Tin-Hungh mbenc jangx wuov doqc sou ziangx dorng wuov liuz, se gorngv mbuo yietc zungv yiem wuov mienh taux wuov hnoi, mbuo yaac maaih buonc caux jienv Yesu daaih, caux jienv Yesu gunv. Yie haiz laengz zingh gau, mbuo yietc zungv hnamv taux naaiv, mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai hnoi, Yesu daaih naaic yietc zungv sienx ndaangc nyei mienh caux jienv ninh daaih, caux jienv ninh daaih gunv naaiv baamh gen. Yesu yietc ziepc yiem Janx-Laauv deic-bung, yietc ziepc mueic yiem Janx-Faalaangx Gitv deic-bung wuov ndau, mbuo yietc ziepc mueic yiem wuov. Naaiv dongh caux Tin-Hungh yiem wuov deix mienh duqv hnangv nor hnangv. Liuz dongh wuov Yo^han Sou naaiv gorngv, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei caux ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Bieqc hnyouv nyei oc. Mengh baeqc nyei. Aeqv, mbuo a'hneiv gau, weic zuqc yiem baamh gen buatc ih zanc m'zing buatc nyei, ceng hlo hnangv. Haaix dauh oix duqv nyungc naaic ninh daaih ceng hlo hnangv. Yie mv oix gorngv naaiv camv, mv baac mbuo nyei seix zaangc hnangv daaih hnangv nor. Yie ganh maiv siang-cie kungx loz-cie mv baac funx daaih yie mbuo i hmuangv naaic, maaih buo poux cie, dingh dingh mv njiec mv baac gorngv aengx oix longc cie. Yie hnamv daaih mbuo kungx hnangv janx gorngv yiem lengh mingh taux sorng, yiem sorng nzuonx taux lengh naaic, gaux aqv nor, yietc laanh i hmuangv naaic yietc laanh maaih norm daaih duqv mv baac maaih mienh ndongc haih yiem, yie maaih mienh ndongc maiv haih yiem. I hmuangv dongh buo poux cie. Aeqv, maaih nyungc yaac mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv kungx loz-cie hnangv nzengc daaih daic mingh. Taux ziangh hoc zoux buo cie mv ziec nyei, aeqv, guaih maaih hoc mungh daaih zuqc loz-cie hnangv. Naaiv se mbuo hnamv taux gorngv, ih zanc m'zing buatc naaiv laqv mueic oix nyei ndongc zoux meih dauh mienh hiuv duqv gorngv buatc mienh maaih cie camv nyei. Zien-zien mv zuqc longc ndongc naaic naaiv, yie mv zeiz gorngv mbuo mienh longc cie oc. Yie gorngv taux mbuo seix zaangc nyei oix nyei jauv. Mbuo seix zaangc nyei oix, mbuo nyei mauv, mbuo nyei oix longc gauh nzueic daaih bun mienh buatc dauh lov ninh maaih poux nzangv fai cie-ndaix fai cie-ndau fai gauh nzueic. Zien-zien nor, yiem lengh taux sorng naaic, mv baac daaih duqv lorqc. Mbuo hnangv nor buatc nyei. Aeqv, Yo^han ninh gorngv duqv mengh nyei oc. Naaic se zoux maux nyei sic. Naaic se ceng hlo nyei sic. Naaic se m'zing buatc naaiv ziouc laqv mueic oix daaih dorh mbuo mingh oix nyei jauv hnangv naaic, mv zeiz dongh wuov Tin-Guoqv nyei baeqc fingx oix nyei wuov deix. Tin-Guoqv nyei baeqc fingx oix nyei se oix Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Guoqv nyei baeqc fingx oix nyei se baamh gen mv oix ninh yaac oix nyei. Baamh gen buatc mv nzueic ninh buatc nzueic nyei. Yie hnangv yie loc gorngv Yesu mienh mv mengh baeqc, leiz-baaix hnoi zoux yie daaih njorqc njorqc naaic maaih hnyouv mueiz laeh. Fai maaih hnyouv mueiz ni, Yesu mienh naaic leiz-baaix hnoi mienh njorqc njorqc naaic. Yie hnamv daaih mv zuqc gorngv aqv. Kungx gorngv nduqc joux gorngv weic zuqc yie mbuo maaih norm mauv, yie mbuo norm mauv nor mv zeiz baamh mienh nyei mauv. Yie mbuo maaih norm oix nor mv zeiz baamh mienh nyei oix. Yie mbuo maaih norm eix nor, yiem yie mbuo nyei hnyouv naaic yie mbuo eix mv zeiz baamh mienh eix. Baamh mienh eix nyei mengh mengh mangc duqv buatc nyei, biauv-mbaengx, lingh deic jangv, ndau deic jangv, domh cie, cie-ndau, cie-ndaix, nzangc-wuom, nzangc-ndoqv, nzangc haaix nyungc. Mv baac yie mbuo nyei mauv naaic leiz-baaix hnoi Yesu mienh oc, mienh oix mingh zueiz naaic, naaic se mauv gorngv yie mbuo benx Tin-Guoqv nyei mienh. Yie mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yie mbuo cingx daaih hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo yietc zungv daaih zueiz naaiv, mbuo nyei mauv se mbuo mv zeiz gorngv mv duqv mauv mv duqv lorz, mbuo duqv mi'aqv. Ih hnoi mbuo duqv mi'aqv, mv baac mbuo maaih norm mauv mv gaengh duqv. Mbuo nyei mangc duqv buatc, mangc mv buatc nyei se yiem wuov hnoi. Ih hnoi mbuo nyei mangc duqv buatc nyei, mbuo nyei nzueic nyei ga'naaiv mbuo buatc daaih, mv baac yiem tin-dorngh aengx gorngv gauh nzueic mbuo mangc mv buatc. Ih hnoi mbuo daaih mauv jienv, mbuo oix buatc norm. Naaiv se yiem Bide Sou, Yo^han Sou hnangv nor mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo nyei ih hnoi buatc nyei se buatc mi'aqv. Yie mbuo kungx oix zuov jienv mangc, mv gaengh buatc wuov norm. Njang hnoi daaih buatc wuov norm hnangv. Liuz aqv, mbuo hnamv taux naaiv Tin-Guoqv nyei baeqc fingx hnamv tin-dorngh nyei sic, baamh gen nyei baeqc fingx hnamv baamh gen nyei sic. Mbuo yietv caux dauh lov nziaauc, haiz gorngv Yesu mienh mv baac ganh yiem norm guoqv nyei sienx Yesu mienh daaih caux mbuo nziaauc. Nziaauc deix dangh hnangv mbuo hiuv duqv dauh mienh naaiv ninh oix nyei jauv. Ninh hiuv duqv ninh benx Tin-Hungh nyei mienh fai ninh hiuv duqv ninh benx baamh gen mienh, mbuo yietv mangc yietv muangx ninh yietv gorngv naaic, ninh hiuv mbuo hiuv ninh. Yie gorngv naaiv camv yie ganh mv baac yie gorngv nzunc. Maaih nzunc nor mingh dauh gorx-youz nyei biauv, mv zeiz mbuo norm laangz, mingh mienh nyei laangz nziaauc. Aeqv, ninh maaih mienh muoz daaih nziaauc ninh biauv. Yie ganh norm deic-bung daaih nziaauc ninh mienh muoz biauv. Yiem biauv nzueic gorx gorngv waac camv nor, cuotv ga'ndau ninh sung dangh buoz, cuotv deix siang-nziaaux laaix, cuotv ninh buatc bieqc ziouv nyei yorv jangv gorx, ninh nziaauc liuz bieqc daaih ninh mbuox bieqc ziouv, Meih naaiv fungx ih zanc mienh ndongc naaiv sing, meih mv norm baengh naaiv gorngv meih zuangx buangv nor, meih kungx yiem maiv niaa? Naaic Yesu mienh aqv. Ninh gorngv mbuox duqv bieqc Ziouv, meih mv norm yorv naaiv, gorngv meih zuangx buangv nyei, haaix nor gorngv meih zungv kuh yiem niaa. Bieqc Ziouv njiec njiec wuov, bieqc Ziouv yaac Yesu mienh. Naaiv mbuo ih zanc yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh gengh hnangv nor, mv baac mbuo mangc laanh mienh naaic ninh benx Tin-Guoqv nyei mienh naaiv, mauv Tin-Guoqv nyei jauv. Baamh gen nyei mienh nor ninh mauv baamh gen nyei jauv, ninh gorngv nyei waac mbuo ziouc haiz mi'aqv. Ninh gorngv nyei waac mbuo ziouc haiz mi'aqv. Ging-Sou aengx gorngv jienv gauh mengh deix. Naaiv se Tin-Guoqv nyei mienh mbenc ziangx, dongh wuov mbenc ziangx aqv, mbu'jorngx hnyouv mbuoqc dapv nzoih lamh cuotv jauv aqv, duqv deix mienh. Aeqv, mbuo yaac buatc Yo^han Sou yaac hnangv naaiv gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie yiem haaix, yie yiem haaix aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se yie gorngv joux waac yie gorngv kuh jatv dien baac mbuo kuh bieqc hnyouv nyei. Mv oix mingh wuov mienh mv haiz oix naaiv, meih mingh mbenc nyei dorngx, yie mv oix naaic. Mbuo nyei loz-maengc aqv, mbuo loz-hnoi wuov, mienh gorngv mbuo gu'nguaaz heuc mbing naaic zungv dorngc, dorngc mbuo nyei mienv mi'aqv. Mbuo zungv mv oix haaix dauh heuc mbuo gu'nguaaz benx mbing. Ih zanc naaiv mbuo yaac mv oix haiz gorngv, hnangv hnoi mbenc ziangx meih nyei dorngx nor, meih zuqc mi'aqv. Naaic gorngv daaih haaix jaax mv lauh, mbuo zuqc daic mingh naaic nor. Mv baac ih zanc zien-zien mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo baan mv duqv haaix dauh haaix zanc mbenc ziangx mbuo nyei dorngx mbuo mingh wuov. Naaic se Tin-Guoqv nyei mienh naaiv mauv Tin-Guoqv nyei jauv. Mv baac mbuo mauv baamh gen jauv naaic, mbuo mv oix haiz naaic, mv dauh lov naaic, Tin-Hungh mbenc ninh dorngx nyei nor, mbuo gamh nziex aqv. M'dauh lov naaic ninh, Tin-Hungh mbenc jienv ninh dorngx lorqc, mv gaengh ziangx hnangv nor, Tin-Hungh mbenc ziangx nor, ninh daaih dorh ninh lorqc nor, mbuo haiz sin zinx aqv. Mbuo mv oix mingh naaic, ninh weic zuqc mbuo mv zeiz mbuo nyei dorngx nyei. Mbuo haiz gorngv naaic tin-dorngh naaic mbuo nyei dorngx nor, mbuo baan mv duqv Tin-Hungh mingh haaix zanc mbenc ziangx, mbuo ziouc mingh wuov, mbuo ziouc a'hneiv. Naaiv se bun mbuo buatc mengh gorngv Tin-Hungh, Yesu mingh mbenc ziangx mbuo nyei dorngx, ninh mbuox ndaangc, zien-zien ninh mbuo gorngv sai-gorx oc, mbuo bun mbuo zuqc sienx Yesu mingh hiuv gorngv ninh mingh mbenc ziangx mbuo nyei dorngx naaic, mbuo haiz a'hneiv aqv. Mbenc ziangx mbuo nyei dorngx mbuo duqv mingh wuov, naaic mbuo nyei mauv duqv mingh ndaangc wuov mi'aqv. Laengz zingh gorngv, Ziouv aac, meih mbenc nyei dorngx. Mbuo yaac haiz maaih deix wuov, hnyangx jeiv hnangv yie mbuo norm gox mienh haiz gorngv, fu'jueiv maaih nyaanh wuov mingh maaiz mbuo nyei zouv-deic, zouv-deic, zouv-gemh aqv. Mbuo zungv mv oix gemh naaic, gemh fu'jueiv mingh maaiz mbuo dorngx naaic mv lauh mbuo daic aqv fai? Mv oix fu'jueiv, taux yie daic mingh ziouc duqv maaiz daaih hatc maaiz. Ih zanc yie naamh jienv yie mv oix mbuo mingh maaiz nyei zouv-deic. Ih zanc yie gorngv joux waac mbuo maiv bieqc hnyouv gorngv mbuo oix haaix norm dorngx nor, mbuo oix hnangv wuov, mbuo oix yiem seix zaangc hnangv nor, nor nzueic nor yiem meih orn hnangv. Mbuo mv oix mbuo gox daaih daic mingh naaic nyei, gemh fu'jueiv maaiz mbuo nyei dorngx naaic nyei. Da'naaiv mbuo yangh loz-jauv fai mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo gemh fu'jueiv mingh maaiz mbuo nyei dorngx daaih, dingc mbuo mv dauh daic aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnoi daaih daic nyei, daaih zuqc mingh nor, zuqc bieqc fu'jueiv maaiz, baac mv duqv maaiz. Ih gorngv naaiv mbuo bieqc hnyouv ziangh beiv, mbuo fu'jueiv tengx mbuo maaiz mbuo nyei zouv-gemh, maaiz mbuo nyei zouv-deic, biauv-deic naaic, ndau-deic naaic, longx jiex, weic zuqc mbuo daaih biaux mv duqv maaih hnoi daaih zuqc mingh nyei. Mv baac maaih deix mienh gorngv, mv duqv maaiz naaic, mv duqv bieqc haic, gorngv daaih jaax yie mv dauh zuqc daic nor, yaac maiv doic. Nyei, mbuo Tin-Guoqv nyei mienh mbuo hnamv taux Yesu mingh mbenc mbuo nyei dorngx naaic baan mv duqv. Hnangv nor mbenc ziangx mbuo yaac mingh, mbuo yaac a'hneiv mingh, mbuo njien-youh nqipv ndinc m'zing mingh. Sin sux za'gengh youh binc domh mienh, domh mienh buov mbuo hiuv juv nyanc youh binc, da'faanh lingh wuonh duqv njoux hnangv. Tin-Guoqv nyei mienh hnamv taux Tin-Guoqv nyei jauv, buonv-sin nyei jauv yie mv gunv. Mbuo dorh mingh buov, dorh mingh zoux hnyouv youh binc mbuo sic. Oix liouh ndongc haaix lauh, hnangv Janx-Miuh nor liouh ziangh hlaax nyieqc, mv sux jai mbuo. Yie da'faanh duqv nyei lingh wuonh liuz mingh dongh Tin-Hungh mbenc norm dorngx, yie a'hneiv yietc liuz. Hnangv naaiv nor mbuo nuqv taux Tin-Guoqv nyei mienh aeqv, hnamv taux Tin-Guoqv nyei jauv, tin-dorngh nyei dorngx, mbuo mv nzaeng mbuo nyei orv sin. Yesu mbenc ziangx ninh yiem wuov norm dorngx wuov, sienx ninh nyei mienh bun yietc zungv caux ninh yiem wuov. Liuz nor buatc mv lauh ziex dorngx taux mv norm. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo mv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux se kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Baac duqv mengh nyei mbuo nyei hnyouv, mbuo oix nyei dorngx, Giduc mienh oix nyei dorngx, yie Tin-Guoqv nyei mienh oix nyei dorngx, ih zanc mbuo yiem naaiv mv zeiz. Ging-Sou nor gorngv, ih hnoi mbuo yiem naaiv naaic benx, gorx-youz aac, mbuo yiem naaiv naaic benx kaeqv mienh hnangv. Mbuo nyei dorngx yietc liuz mv zeiz naaiv. Mbuo baaux diuh nzung nor, baamh gen Ziouv ceix bun mienh. Ceix bun mienh yiem hnangv zeiz lingh wuonh yiem nyei dorngx. Ih hnoi mbuo nyei dorngx naaic, yiem lingh wuonh nyei dorngx naaic, mbuo yiem naaiv naaic benx kaeqv mienh, benx zoux liangx-ndeic mienh hnangv. Liuz ih hnoi mbuo nyei siou, mbuo nyei zunh-gaeng zuoqc, siou ziangx ziangh hoc, mbuo nzuonx mbuo nyei biauv, mbuo naaic Tin-Guoqv nyei mienh, mbuo jiex jauv mienh, jiex sen mienh, mbuo daaih nziaauc nyei mienh hnangv. Baamh gen mv zeiz mbuo nyei dorngx. Mbuo nyei dorngx se tin-dorngh. Yie se daaih mbuox mbuo, ih hnoi mbuo mv dungx yiem jienv naaiv, mv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux aqv. Ei mbuo hnyouv hanc zoux naaic, kungx doix-dekc mbuo lingh wuonh, doix-dekc mbuo hnangv, caux mbuo mborqv jaax hnangv. Mbuo hnamv taux mbuo ei Ging-Sou zoux naaic, dongh mbuo mingh norm dorngx wuov dongh naaic aqv. Bieqc hnyouv longx gau, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo naaic dongh wuov Tin-Guoqv nyei baeqc fingx. Tin-Guoqv nyei baeqc fingx ninh ziangh daaih maaih fiem-fingx ei oix lorz Tin-Guoqv nyei jauv. Baamh gen nyei baeqc fingx ninh oix lorz baamh gen ih hnoi m'zing laaqv mueic hnyouv oix. Mv laaic maaih njang hnoi. Njang hnoi benx hnyouv nyei yaac mv gunv wuov nyungc mienh. Mbuo benx siang-Giduc mienh, mbuo mv baac hnamv taux benx Yesu mienh daaih baac njang hnoi nyei sic yie mv gunv. Ih hnoi mbuo sienx lauh mbuo hiuv aqv. Ging-Sou gorngv 60 hnyangx, 70 hnyangx, 100 hnyangx naaic, yiem dangh baav yiem wuov naaic yietc liuz yietc seix, mv maaih njang hnoi, mv maaih deix dangh lungh aanx lungh muangx.